Lu rat noble e lu rat griule. Certen rat de nobleso, lu zun de lo senzan, vulghe fa politeso al paure rat poisan. Lu cubidetto festo din un costel pulit e bel. De zalo subos presto, li ho debulit, li ho derrustit, de los custetoi, de los lousetoi, dei ortolani, dei fejan, de los bruzzetos, de los gugnetos, un bun cibet, un estufet, un ensolado che bien pebrado per cune vol. Tutto con ol. Sarà cusino e buono e fino per nostra scena o buono ideen. Cade un sossetto sur un fautur che n'est pas dur. L'usser de sieto mai de servieto. Zer, cal bonur, cusin rigolo, cusin sofolo, che d'appetit e che d'esprit, de lo bottiglio ciù de lo triglio se bob un trin, cad un goleto e pei cocchetto se bot un trin. Re non mancavo, finalment lo festonavo divinament. Me spenden che era un trin de rire, intendo un brut. O fa pam pam! E nostre rat noble de dire, salvo chi pot, fiche il lucan! E son scalo, al pegolet, cad un dovalo de sun endret e se fa un filo come un anghilo su un buffet. Beh, con l'aurazze fu che posat, con l'utopazze fu covat, lu noble rat, ple de curace, crido al poisan de tornaviste a lor restan, car serio triste d'abbandonato bundinà son lo covà. Gran morcer, respon lu rat griule, n'hai plus tolon e n'hai plus set, e c'hai un mentorni cozzet. Per ustal n'hai pas qu'un trauquet al bord de l'aio, sus un biule, me li vivi son pesament. Bene de mor, gen sozzoren. D'aurem pas certo no cusino to delicato ni to fino col vostro stal, ma un omicetto de migliosetto, and un roscal, per mo buono, bel co più buono, manciato un pa, din d'un furrat, che cadde piotto din d'un costel, con lo pou troto di nostro pel. Ai citallo li zucco che il conte noi dono, lo pou e lo plosè, ti ruccia mai de bono.